Tuni a hi GMFDI a Pathen aume ti tahsan ho seiphatna le pachatna kahin sei ding ahi. Masang in chun kin kana hethem pon, ahinla tuhin hoitah in kahethem tan ahi. Chujeh a chu kahethem a konin kin jong phatah a kakhutna, kakhut lah ahile, kana hethem louna ho jouse chu GMFDI a Pathen aume ti tahsan ho jousen jong neina hethem uvin tia nakom uva kahin temnau ahi kit uve. Masangin kana hethem lou jeh in chun aphat louna jouse kana sei jin, ahin tua hi kahethem phat in ipi ati ahile kahin hethem ham ti chu jong kaseidoh nomin, chuteng le hethem be chehna ding tua ihet u hi avat jep nalai jin, ahiloule i umchan ho, i lunggel lungput ho hi avat jep nalai ji ti jong chu kamudoh kit in ahi. Hijeh chun lungset tah in GMFDI a Pathen tahsan ho hihen lang, GMFDI a Pathen tahsan lou ho hijongle lungset tah in ana ngaichai teitei uvin tia kahin temna ahiuve. Kin iti ahile GMFDI Pathen khu kahetdoh ham ti chu, hiche tobang banga chu nahon jong nabol dingu kadeisah jeh a, tua hi houlimna neocha kahin sei ahi, ana ngai jouvin lang. Kahin hetchet nia konin GMFDI a taona manga che ho le GMFDI a Pathen houva che ho ilhinlel nau kamudoh e. Ilhinlel nau chu ipi ham ti ahile Pathen a kona eikiseipeh ahi kei jong. Lhinlel nau chu ipi ham tile Pathen houva che ding kihita a, Pathen koma taova che ding kihita a, bazar ikaina a kona idal uva icheu jong khu Pathen anompoi. Chuteng le kigotna neilouva imoh lhei lutlut u khu Pathen anompoi. Chua khun GMFDI a natong themgaonu le anatohkhompi ho jousen jong eiseipeh pouve. Ahin kin tunia hi kahin sei ding ahin, hichun lungset tah in kasei bang hin bol leu chun Pathen tua akipah sanga jong khu kipah jo nalai ding ahi ti chu kahin seidoh nom ahi. Pathen koma che dinga, Pathen koma kilheina ahiloule taova che ding ihi jeh uvin chun tua ibol u hi Pathen alunglhai naipoi. Habola kibol be dingu ahi. Chuti dinga chun taokhomna aume, Pathen hung ding ahi, Lhagao Theng kiphong ding ahi iti tengule lungset tah in kigotna nei u hitin, Bible kichoi u hitin, chuteng le amun lang chu ijot diu ahi, thupi tah a ijot diu ahi. Moh lhei lhei a, kin le bonga ilhei lut u chu Pathen Lhagao chu anompoi ti kei koma ahin sei. Hijeh chun thupi tah a Bible ikichoi dingu, ikigot dingu, iche dingu, anikho le aphat hung kipe ho chu idal dingu ahi. Tengle ilhun teng tah uleh taona phatecha a kiman diu ahi, iti itao diu ham tile address peh ngai e Pathen koma. Van le leiset hin sema, keima eisema, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tunia jong keia dinga ka Pathen, Pakai nangman tuni nikho in hilai muna nathusei ho hi, hilai muna thu kisei ho hi kahetthem theina dingin chihna neipen, hetna neipen tia Nazareth Jesu Christa cross a thisa eihung lhatdoh pa mina chu kahung tao ahi tia itao angai je. Chuteng tahle athu kiseidoh ho khu adih, adihlou hetthem theina dinguva chu, atheng mong mong ahin pa ihet theina dinguva chu Bible chang ahung kisimdoh ho khu vetsahna in Ephesus bung 6 chang 2 asim ahile, Ephesus bung 6 chang 1 na pat a sim suhsuh ding. Tua eiho Bible a khun athupi tia kijih in hiche sung sese khu simchai phot chu apoimo in, thu sim teng ahile, kei jong hitia chu kasim ahile kahetdoh ahi. Tua chu hoitah a in lhun tengle sim ding ahi. Chulai a khu ama kom meimei a gache a chu kichai ding ahipon, in nalhun teng jongle iti chu ahin sei ham ti chu study bol kit ngai ahi. Khuti lou le hitia gache meimei khu, Pathen chu alunglhai jep poi, hijeh chun lungset tah in GMFDI muna taona manga che hon mo lhei lhei hih uvin, mo lhei lhei in Pathen u nom lou ding ahi. Phatet an che uvin lang, kei vang tua hi mun chom a um kahi jeh in kahung thei pon. Hijeh chun nangho nache teng ule lunglhai sel in che uvin lang taona Pathen koma address peh ngai hi alhun na thei ding ana, anjo le lamkim a Satan ten itaona man ho achulhah thei ahi, adem atam jeh in na. Hia chu hoitah a taona ikiman ding u, address ipeh ding u, itao ding u angai jeh, ahet hethem be cheh. Hichea chun kasei bang bang in chun nikhat nini ahipoi. Nache seh le hiti chun taona mang in lang, in alhun teng le hiti chun avel in revise bol kit in lang, hile chun tua nahet sanga hoijo le phajo, thengjo a nahet ding ahi ti chu nabonchauva kahin temna ahiuve. Ding le GMFDI tahsan lou, Pathen, GMFDI a Pathen umpa tahsan lou ho, nangho jong GMFDI a Pathen um khu nahet them theina diuvin tua kasei bang in chun houin kai a nache teng ule kin le bong in che hih uvin lang phaten, Bible kichoi uvin lang, taona mang uvin lang, nahet them theina ding uvin Pathen koma chun kithum leu chun Pathen in hetthemna napeh diu, tua nahet lou pa khu na, sanga jong khu hoijo le phajo a nahet themna napeh ding u ahi. Chule houin kai a nache teng ule hitia chun phatet tah in thu kisei ho khu hethem theina ding u, Bible kisim ho hethem theina ding u Pathen koma taona kiman a, chuteng tah le Pathen koma che a kihoulim ngai ahi. Hiche hi pastor hon jong naseipeh pouvinte. Ajeh chu GMFDI a dem u ahi. Chuteng le GMFDI a lamkai hon jong naseipeh lou diu ahi. Amaho khun ahethem sah a nakoi u ahin, ahin hethem lou jeh lai jeh uva chu, hethem na chung uva hethem be na cheh ding uva tunia kasei na. Taona kiman ding pitup tah a Bible ahin sim uva jongle, hiche simna lele chu hilouva, ajeh avei ho jong chu sim be utin, Pathen koma chu address isei banga chu phatet tah a address ipeh a, taona manga iche seh hen lang, Pathen hung kiphonga hung seh jongle phatet tah a itao ding u. Chuteng le chun aphat seh a tia chu ibol bol bol le nahetna chu kibe jeh, kibe jeh, natahsanna jong chu pilhing cheh, pilhing cheh, pilhing cheh ding ahi ti chu katemna nahiuve. Ajeh chu tu le tua eihon kin le bonga idel uva, kigotna beihel a idel ho hi Pathen anompoi, GMFDI a um Pathen anompoi. Chu kasei chu natahsan louva ahile, GMFDI a um nu, Nu Chinkholam le aum tohkhompi ho jong khu dong leu chun asei diu ahi. Chu asei louva ahile vang chun kahe tapoi na, ahin sei diu ahi. Ajeh chu Pathen tahtah ho ho chun jana neitah a, thupi tah a atao dinga jongle ataona man chu Pathen kom alhun teitei na ding lungthim ngaito puma tao ahi jeh a chu, alhun teitei lamkim a Satan hon asuhmang theina lou dinga chu phatet tah a address, Pakai Pathen, kei le van le leiset hin sema, keima eisempa, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tunia jong kei a dinga ka Pathen tia address peh a, thu kisei ho kahetthem theina dingin chihna neipen, thu kisei ho hi mihon ahetthem theina dingin chihna neipeuvin. Teng teng le achei, ichei tah le, hitia chu ka Pakai deitah Nazareth Jesu thisan a cross a eihung lhatdoh pa mina kahung tao ahi tia chu isei diu ahi. Chuteng tah le chun tua nahetna khu ima henailou ahi. Hetna nan hetbe ding ahi. Hichu khatvei kiu seh a hipon, nache phat seh le bol leu chun tua nahet sang uva sang jo a nahet diu ahi. Sei banga chu atahsan lou ho jong houin kai nache phat le chu nabol lou uva le hethem hih uvin ate. Na, tun kasei chu avel in vel ngai le chun, jouva nahet sanga jong chu ching diuva, chihna nei diuva, nahet cheh ding GMFDI a Pathen khu nahet them be cheh ding ahi. Atahsan hin lang, atahsan lou jongle chun, tua kasei pa hin Avelin kipatna hon thah pat in lang ngai le chun nahet them be cheh nalai ding ahi ti chu, Pathen Lhagao Theng min pan a nakom uva kahung taona lenpen ahi e. Hijeh chun masanga kana sei ho chu na, kana het them lou um nalai hin, tua jong hi kahet them lou tamtah um nalai jeh. Aban ban le Pathen in in hetsah be cheh cheh diu ahi, kasei bangin chun bol uvin tia chu kahin tepna ahiuve, kakipah e.